Тӗп хулари фонтансене ҫуллаччен йӗркене кӗртсе пӗтерес тесе тӑрӑшаҫҫӗ «Инженерная защита» пӗрлешӳ специалисчӗсем. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков хушӑвӗпе килӗшӳллӗн тӗп фонтан ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче шыв пӗрӗхтерме тытӑнмалла. Ытти фонтансем ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Тӗп хулара пӗтӗмпе 11 фонтан. Вӗсене пурне те тӗрӗслесе тухнӑ. Насуссене тӗрӗслетпӗр, шыв мӗнле пынине, электричествӑпа мӗнле аппаратура мӗнле ӗҫлет, подводный прожекторсене мӗнле ӗҫленине тӗрӗслетпӗр. Тепӗр эрнере ӗҫле пуҫлать пирӗн насосная станция водообмен. Эпир уже ӗҫлеме насосная станци Атӑлтан таса шыва уже качатма пуҫлатпӑр залива. Вара тӗрӗслесе пӑхатпӑр центральный фонтан мӗнле ӗҫленине. Хӗрлӗ тӳремре вара пысӑк улшӑнусем пулӗҫ. Хула ҫыннисем рейтинг сасӑлавӗнче шӑпах ҫак вырӑна тирпей-илем кӗртмелле тесе пӗлтернӗ. Ҫавна май «Стрелка» консалтинг бюровӗ сӗннӗ проекта пурнӑҫа кӗртме йышӑннӑ. Тӳремре инженер коммуникацийӗ нумай, вӗсене ҫӗнетме палӑртнӑ. Пысӑк уявсем ирттермелли вырӑна Чӑваш драма театрӗ умӗнче тума йышӑннӑ. Вӑл амфитеатр евӗр пулӗ. Тӳремӗн икӗ енӗпе кафесем вырнаҫӗҫ. Сувенир сӗнекен лавккасем вара кӑштах аяккарах куҫӗҫ. Асфальт вырӑнне лапама гранит сарасшӑн. Пӗтӗм ӗҫе 2 ҫулталӑкра туса пӗтермелле. Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ тӗле Хӗрлӗ тӳрем сӑн-сӑпачӗ тӗпрен улшӑнас пирки иккӗленӳ ҫук.